Mwazuka bwanji Amalawi konse komwe muli, Amalawi okondedwa, Amalawi amene muli mdziko la Malawi, Amalawi amene muli m'mayiko akunja. Mwazuka bwanji konse komwe muli lero pa 21 August 2024 pamene nthawi yanga ikumati 9:30 am. Ine ndabweranso mu bwalo lino la anthu olira, mu bwalo lino la anthu amene akulira na maga chifukwa cha abale athu asanu ndi anayi amene adaluza mioyo ku Chikangawa, zimene boma la MCP akunamiza, akufuna kutenga Malawi ngati mbuli, kumawauza kuti anthu amene aja adafa pa imfa ya ngozi zimene mpaka na lero ripoti lake ife Malawi sidatifikire. Then ndikumati paja tidakalirabe kufikira mpaka na titalandira ripoti limene liti tonthoze. Mwazuka bwanji mubwalo lino muli ndine Comrade Evans Khaiya kuchokera kuja kubungwe lotchedwa The Voice of Real Citizens. Amalawi ndimafuna ngoyankhako ndingoyankhako pa chimene afotokoza a Charles Ben Longwe mu audio yawo imene afotokoza a Charles Ben Longwe kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti akuti president opuma, president wakale amene ndi president amene Amalawi ambiri akumuyembekezeranso, amene ndi a professor Arthur Peter Mutharika, kunena kuti akuti nthawi zonse zimene amakhala a professor akupanga zinthu ku chipani cha DPP kapena kukhala m'misonkhano yonse ya DPP amakhala ataledzera kachaso. Right? Amalawi tonse tamva chimenecho akulankhula a Ben Longwe. Ndiye ife timafuna tinene a Voice of Real Citizens mobwerezanso kunena kuti ife a Voice of Real Citizens mosogozedwa ndine director wa bungwe limeneli Comrade Evans Khaiya timafuna tiwayankhe a Ben Longwe kunena kuti activism yawo ngati ndi activismube, ngati idakali activism imene amaifotokoza mu zaka ziwiri mu chaka chimodzi chapita mbuyomu, mu nthawi imene amanamiza wanthu kuti iwowo adali activist weniweni amene amayimirira Malawi. Timafuna tiwauze kuti activism yawo ikudabwisa mtundu wa Malawi chifukwa activism yawo ikupanga target chipani. Amalawi ndimafuna ndikusimikizeni kuti activism yoyenerera, activism yeniyeni izikhala imene amafotokoza a Boni Kalindo kuti iwowo mu ng'alulization yawo samayang'ana chipani, samayang'ana mtundu, samayang'ana chipembedzo, koma amamulangiza munthu amene walakwisa kapena amamuyamikira munthu amene wachita bwino. That is what we call activism. So ineyo I'm so surprised kumaona kuti activist wina otchedwa Charles Ben Longwe akuyima nkumachita kuonesera kusapota chipani chimene iye ali, nkumatchula mmene mukunena kuti iyeyo ngakhale atapanga mtundu wanji koma sanga musinthe maganizidwe otasakondenso MCP ndi usogoleri wake wa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Right? So nimafuna Malawi mukhale ndi mafunso onena kuti kodi what kind of activism munthu yakhoza kukhala nchipani? Imeneyo si activism koma imeneyo ndi ganyulism. Akuganyula. Nde Amalawi tifotokoze bwino kuti muziwe kuti nchifukwa chani mwina nkutheka ena mudakali mu mbuli, ndinu mbuli zimene mukusatirabe zolankhula za Ben Longwe, munthu amene mmutu mwake simugwira. Nkhani timakhala tikubwereza kunena kuti munthu amene mutu wake simugwira chifukwa chonena kuti tikanitenga Ben Longwe kumuyika kumbuyo, kumbweresa kumbuyo. Ndi munthu amene adayambapo zinthu ndi kumatenga anthu in the name of activism, koma anthu aja amangwasira mu msewu. Munthu amene he is not a man enough to stand in his plans. Ndi munthu amene sagakwanise kuima mu chinthu chimene anachikhazikisa nkukachimaliza kukafika nacho kumapeto, nchifukwa chake ali wopusa chifukwa amayamba chinthu ngati lero mawa chinthu chicha chimakhala kulibeko. Nde mwafunse amene mmachita support a Ben Longwe, mwafunse kuti kodi ndi ma organizations angati
ndi mabungwe angati, ma pressure group angati amene iwo ayambisapo kufikira kumene adakathera ku Malawi Fest, kumene adakakumanako ndi mizwazwanya mitondo yoziwa kunsanthula munthu, nkumuona munthu uchitsiru wake nkumuyikapo, nkuzamuona kuti uyu ndi kape, sitikuyenera kumayenda naye, nkuzamutaya monga kape. Hey, atithelera nyani abwana mwathapo apeni Lungwe. Zautela nyanizo zatha bwana, ndipo timafuna ndikuuze na apeni Lungwe kumuna kuti ma VN anu ena feti mausegula kuti kumvere mchisiru wanu, noti kuti masegula kuti koza kumpaposo cha nzeru. Right? Amalawi amene mukusapota abe Charles Ben Longwe nkumati aya kutilankhulira, nkumati iye akulankhulira Amalawi. Charles Ben Longwe sakulankhulira Amalawi. Charles Ben Longwe akulankhulira chipani cha MCP. Charles Ben Longwe ali pamenepo ngati olankhulira mneneri wa chipani cha MCP, chifukwa choti iyeyo akupindulapo pamene zidankanika kuno ku South Africa adakhala zaka zambirimbiri, koma ngakhale nyumba analibe. Right? So MCP monga otola munthu amene ali m'mamina, monga otola munthu oti akulephera kuzigulira yekha trouser, monga omutola munthu amene akuza kukhala kuti iyeyo akulephera ngakhale kuzigulira yekha silipasi yotazivala, adanitola nkumuwuza kuti poti achimwene inuyo mmaziwa kutukwana, ajatu ndi ajatu amatukwana zokoka aja ndi amene wa Ben Longwe awo. Zokoka zamayora muzika zidali m'manja mwa Ben Longwe zija ndi amene iyo Ben Longwe aje musamuiwale. Ndi ujatu amatifotokozera Amalawi kuti koma achakwera ndi ali pa chibhize chopanga chisembwere m'maofesi kamuduzi ndi achina mayi Yoramu, ndi amene yitu achina mayi Gotani Hala kuti yayi ku parliament ku mayi Gotani Hala ndi achakwera ndi kamuduzi every time akuti iwo amakhala ngopanga chisembwere m'ofesi. Ben Longwe yake ndiye mweyu tu. Amalawi musamuiwale. Right? Nde chifukwa chonena kuti ife tidasatira bwino pa chifukwa chimene adayamba iye kuti ayambe kusemphana ndi chipani cha DPP kapena ayambe kunyoza chipani cha DPP, chifukwa tidamusanthula nkumfukula nkuzampeza chimene chidampangiza kuti ade kukhosi ndi DPP. Ndiye ma activist ambiri tidamaona kuti chifukwachi nchosayenerera tidantulukatu. Ehetu tidantuluka kuti ndikape Ben Longwe ndikape, chifukwa chimene amalankhula chimakhala chonena kuti iyeyo akungofuna kuti alankhulire chipani cha MCP kuti ampase kanchere pachatu. Musaiwale Amalawi, Ben Longwe amene amachoka kuno ngakhale transport anachita kusonkheredwa. Ehetu telera nyani anachita kusonkheredwa transport. Nyumba pokafikira nalibe ndi MCP amene anampangira maintain nyumba yake. Maintenance ya nyumba ya Ben Longwe adayipanga nda MCP kumugula kuti yayi usamanene kuti kupanga chisembwere m'maofesi mu, koma uzinena kuti ife ndife abwinobwino. Nchifukwa lero wasintha malankhulidwe, akumalankhula kunena kuti akuti iyeyo ngakhale titatani koma palibe amene akoza kunsintha maganizidwe akukonda MCP komanso lamulo wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera. What nonsense is that? Kapena inuyo Amalawi ndifuna ndikufunseni, ndi munthu wantundu wanji watakhala kuti munthu yo ngwamisala amene anganena akusapota chipani cha MCP ndi lamulo wa Chakwera? Ndi ndani? Let me repeat. Ine siwa DPP, ine siwa UTM, ine siwa MCP, ine siwa Afodi, ine siwa chipani kina chilichonse, koma ine ndi activist, ine ndi freedom fighter, meaning ndizayima pamene ndikuona kuti apapa chachitika pa sichilungamo, kapena ndizayima kuyamikira pamene pakuona kuti chachitika pa nchilungamo. Koma ngati zikuchitikazo zikuonera kuti nzopusa zenizeni, timalankhula osati kubakira chipani choma kuti tilankhule chenicheni. Kumbukirani Amalawi kuti Ben Longwe ndi pacha yawo yopempha ija ndi opempha tuyu. Musamuiwale ngakhale kuno ndi foni yomwe anatipemphapo ku HRA. Mwina ena amene mwayenda ndachita Ben Longwe ku HRA mukoza kukumbukira. Munthu ungozuka chimunthu cha mkulu ya chikulukulu mwe moto thamange ku South Africa kuno foni ndiyopweka kupeza. Foni ku South Africa si chinthu chimene chikoza kupasa phuma kuti ukachite ukapempha anthu kuti yayi koma ndigulireni foni, ine foni yanga apa pasiku chita bwino.
mpaka nathu nkumusonkhera nkumamugulira foni ndi mzimu opemphapempha mwa munthu udakhazikika umene ndi mzimu umene akulankhula kunena kuti akuti tikuyena tisinthe maganizidwe tiyambe kuganiza mona kuti pali umphawi wina umene munthu amauthesa yekha atero tikulankhula kwa Ben Lungwe ati pali umphawi wina umene amayenera munthu ayime nawo ndi kuuthesa yekha ndiye akuti ndiye pali umphawi wina umene timayenera ngati ziko tiyime limodzi kuti uthese umphawiwo. So pano mu nthawi yoti munthu akusowa foni yoti azigwisa ntchito iye mwini kodi umphawi umene ndofunika kuti ziko limenawe athese umphawi umenewo kapena umphawi woti ukuyena uthese wekha. Funso lopita kwa akulu opepera ochedwa Ben Lungwe. Musaiwale mubwalo lino la anthu olira muli ndine Comrade Evans Khaiya chifukwa Ben Lungwe timuziwa bwino sangati pusise ndi opemphapempha. Timafuna Malawi muziwe kuti nchifukwa chani Ben Lungwe akudana ndi DPP. Musaiwale ali ku HRA Ben Lungwe adazalemba karata adazapempha ku DPP tifuna Malawi muziwe kuti munthu anakwiya chifukwa chani. Terera nyani. Yeah. Activism imene baba siteka ife tikatukuuzani muziwe kapena Malawi aziwe chifukwa chimene inu munadera kukhosi ndi DPP inu munadera kukhosi ndi DPP a Ben Lungwe chifukwa mudalemba kalata yopempha kunena kuti a DPP akupaseni ndalama mukakumane ndi Professor Peter Mutharika kuti akupaseni ndalama mupite ku International Court mukasumire chipani cha MCP. Remember mukukumbukira ngati tikunama kanani kuti iniyo panalibe nthawi imene mudamemeza Malawi kuti Malawi asonkhe ndalama akupaseni mupite mukasumire chipani cha MCP ku International Court of Law. Remember? So Malawi chimene chinachitika ndichona kuti a DPP ndi upangiri wawo wanzeru adaona kuti ife sitingagwisa ntchito chisiru ngati ichi ife sitingagwisa ntchito chisiru cha munthu ngati uyu amene chimene akupanga samachiziwa amangoti ukwalowera lero mawa walowera uku ichi wasintha wayamba bungwe ili haya itayamba ina akayamba mabungwe wonso ngakhale ndi anthu amene akuyenda nawo mabungwemo sachedwa kuyambana nawo ameneyo ndiye Ben Lungwe amene tikunziwa. Ndi a DPP atankana kuti chisiru cha munthu ngati ichichi ife sitingayende nacho sitingachitenge kukhala ulankhulira wathu sitingachitenge kukhala mmodzi mwa anthu amene tiziti awani ma activist amene azilankhulirira chipani cha DPP. Chifukwa ku chipani cha DPP kuli madolo okhaokha ndi madolo okhaokha adamukana kuti kape amene mutayeni musampase mpata soti apange agwire ntchito ndi ifeyo. Mpamenetu Charles Ben Lungwe adayamba kuonesa mkwiyo ku DPP ndiyamba mmemeza nzake Redison Mulo kuti asete ife tuukire poyamba pankanena kuti iwo activism yakulankhula asiya. Ndikuti tu Charles Ben Lungwe ndi munthu amene sangakhazikike mawu amene adalankhula iye mwini. Amalawi ngati mungandisuse mundisuse amene akhoza kuyima nkulankhula kuti apapa Comrade Evans Khaiya wanama atuluke poera andifotokozere kunena kuti Charles Ben Lungwe ndi Redison Mulo sanalankhule mawu onena kuti iwo activism ya demonstration iwo activism ya kulankhulira Malawi asiya. Mundiuze ngati sanalankhule mawu amene kuti adasiya. Okay, ndiye ngati kuti iwo activism ya demonstration adasiya, activism ya kulankhulira adasiya. So lero akamatusa ma audio awo funso limene lipite kwa masapota onse a Ben Lungwe amene mamunyadira nkumati akukulankhulirani kunena kuti sopano lero akamalankhula akumulankhulira ndani popeza iwo adanena kuti adasiya kulankhulira Malawi activism ya kulankhulira Malawi iwo adasiya. Ndi lero akamatusa ma VN awo nkumazungulira ku mtundu wa Malawi akulankhulira ndani ndi chifukwa ndikuti ine Comrade Evans Khaiya ndikuona muli uchitsiru uchizete weniweni ndikuona muli kupepera kwenikweni kuti munthu ulankhule chinthu lero mawa ukunena kuti chisindikachipange mawa ukapange chomwecho. Right? So Amalawi ndimafuna ndikupempheni kuti ndi makape okha MCP amene adantenga munthu amene adawatukwana kamuduzi zokoka tidazimvatu za mayola muzidali zili mmanjatu za Catherine Gotani Hala zidali zili mmanja zokoka zawo zija chifukwa cha Ben Lungwe. Ndi zisiru zokha za chipani cha MCP zimene zingamulandireso munthu yemweyo nkumutenga kuti munthu yomwe ugwena ife ntchito.
right, koma DPP adankana mpamene todapyera mtima Ben Longwe mukampempha munthu ndiye munthu nguzakuzani kuti ife tilibe thandizo kuti ndikupaseni chisakhale chifukwa choti munthu akhale mdani wanu thamangani ndithu kuta lanu mupeze zanu osati mudalire kupasidwa zimu opasidwawo ndumene zinakukanikani kuno South Africa munayesapo kuyamba ati kunamizira kuyamba ubusa kumango bako iweyo mbusa mtundu wanji ndamva ma VN ako ukumayamba nkumalankhula mkati momayika ma chapters remember kunena kuti iwe pochoka kuno South Africa unachoka chothawa chifukwa unachoka utagwirira what kind of a mbusa amene akhoza kukhala ogwirira amalawi Ben Longwe musatira mukafika naye kuti munthu kula nachoka ali ogwirira ndiye akuti yeyo akubwera ndi ma chapter kodi what kind of God is he preaching about mulungu wake ndi uti amene Ben Longwe akhoza kumanena kuti ali pano ndi kumala kumauza Malawi kuti ayi when we open the book of chachani Bible kuna kuti chachani kodi ogwiririra tinene choncho ogwiririra mwene wake yemwe chinthu chimene ngakhale kalero muchipangano chakale akapezeka uchita choteroyo ogona ndi wachibale amene ndithu munthu yagetedwe miyala aphedwe komano MCP ikusamalira ogwiririra kunena kuti iyayi ogwiririra iwe bwera ukhale ndife no wonder chifukwa choti MCP yo mmanja mwake mwazaza magazi ndiye timafana nena Malawi kuti Ben Longwe asakuzunguze ni mitu Ben Longwe akuti Professor Arthur Peter Mutharika ati amalankhula zobwerera amalankhula zopanda nzeru chifukwa choti nakuti akutiwo amakhala atamwa kachaso ndedi mafuna ndikuuze ninso ineyo kuti Ben Longwe nawonso akulankhula mbwerera akulankhula nzopanda nzeru akuza kulankhula ichilero mawa nkupanga chosemphala njimene alankhula monga ndapereka maombono anga kuti adanena kuti activism yolankhulira Malawi adasiya adalankhula Ben Longwe ndi pakamwa pawo koma lero akumalankhulira Malawi omwewo ndiye kuti penepo ndi munthu amene sangathe kukhala okhazika m'mawu ake mmene mukuonekamo kuti mulibemo leadership qualities chifukwa a leader amene akhale munthu amene akhoza kusungika kukhazikika mu chimene walankhula right now also ndimafuna tikuze na Malawi kuti chimene chimawapangisa kulankhula mbwerera zimene zija ndimoninga ndimene alankhulira iwo kuti akuti Professor Peter Mutharika amakhatalezera kachaso nthawi zonse njifanya malankhula samveka bwino ndiye first timafuna tikuze kuti Ben Longwe amakhala tu ma ARV atawazunguza nthawi zonse njifanya malankhula mbwerera mukhale tsiku labwino munali ndine Comrade Evans Khaiya kuchokera kuno kubungwe The Voice of Real Citizens tili pano ndipo tikuyankha chilichonse chimene aziyankha azilankhula osatipotengera kuti ndife masapota DPP kapena UDF kapena Afodi koma kungosusana ndicho pusa mbwerera imene akuyilankhula kuti anthu amuziwe Ben Longweyo kuti ndi ndani ndi kape mukhale ndi masana abwino ziko